Sigidam tang phai kuni ni phai player ni Kaziranga National Park along rialong Bhutan adet arichopo Jigme Khesar Namgyal Wangchuk India long rialu nang humri si Assam State Kaziranga National Park arlo marat mareng api nang kelang Japan nang humri lo Lason sigidam tang phai kuni ni phai ke thomar ni pen ni phai phoan ni aparman alangli India de darlo nongnam kache thangklong Kaziranga National Park arlo marat mareng api nang kelang Japan nang humri lo Bangso nang kahumri ahut phai kuni ni phai player ni Narlusinian National Park arlo ludamsi marat mareng langdam lo Puthot ani kang sama porahut Kaziranga kohora along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chetongsi chingki chithan padopon Laso ahut Bhutan adet arichopo Jigme Khesar Namgyal Wangchuk pen kaningje ponke India arlo Assam State salong Lapuson marat mareng api aphan kirai kom thegapot kachurupa jertikang lapen Assam Kaziranga National Park along prek jam marat mareng api sitame ke thek tikang long apot ningarong piglo pusi ningje tikang lapen an parta Assam along kidua kheitin traditional kilun kikan hai hui paklang dun pen man peng pidunsi Bhutan adet arichopo aphan RD pidunenti bangso hut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Minister Atul Bora atum pen danglok Pinang angkit hikding atum chetong dun. News report Karbianglong Live.